Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Cɛ rɛ mi nɔŋ ciɛn ɛn ni ɣɔn kä cɛ tekɛ mi tɔt mi ci tuɔɔk ɣɔn mɛ tɔ̱ area mi nan cɔal kɛ mɛ i̱ Benshangul, but kuɛ la kɛm kä Tesora. Cɛ tuɔɔk ala ɛ case mi tɔt, kä tam cɛ te ni kɛ nɛy ti ci tɔ̱ dead body ni, ti ci tɔ̱ dead body ni tekɛ thi̱n tam guɔ̱th in te nɛy thi̱n kä area mɛ ɛ nyɔk suma. Cakɛ cua̱th bä buɔ̱ni duël bä. Cɛ jɔk in ɣöö kɛ ti ci tuɔɔk in ti cier kɛ trɔ. Ni ta̱a̱ in bi niɛn kɛ naath ca in ŋäc kä ta̱a̱ nan in bi niɛn kɛ naath tämɛ. Ɣöö cɛ tekɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kumɛ nan la kumɛ Ethiopia cɛ la ɣöö cɛ rɔɔd mat kui̱ nɛn liŋ la Sudani. Kä ɛn tuay ti kɔn nyieny kɛ ji̱ South Sudanese. Kɛ tuay ti kɔn ni cɔal kɛ punyni kiɛ ji̱ Sudan at wul. Kɛn diaal cikɛ rɔɔdiɛn mat, nyienkɛ kɛ South Sudanese. But cikɛ South Sudanese diaal kɛ Nueer kärɔ̱kiɛn. Kɛ Nueer rɔ cɛ la la ɣöö cakɛ cu gɛy gölä ɛ kumɛ. Ku kumɛ kuɛ diël kɛ kɛ. Cä naath cɛ kɛ ku päär kä ta̱a̱ na nɔŋ ci tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ te ni kɛ nɛy ti ci jɔɔy ɛn ɣöö ci na duth li̱th kui̱ni. But kä Nuääri, la la ɣöö thilɛ raan ci te ni kɛn kɛ buɔ̱t. Nhɔk Kuothɛ kä dɔ̱ŋ bɛ ci wä nhiam kɛ jɛn ta̱a̱ mi cɛ rɛ kɛ nɔnɔ. Lɔ̱ŋ ni ciaŋ, mi ci wee ji̱ tëë nɛn ti kɔn ca Nuääri cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cäŋ mi tɔt ba wä kam nhial ala ɣöö mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So kä ni ciaŋ bä thilɛ mi yärä. Ku Kuoth la wee cuɔ̱ŋ kɔn kɛɛl kɔn ɛ kɔn la cɔal kɛ mɔ Nuääri. Ca dee ti ŋuan cakɛ duee kɛn duundɛ ɣöö ci naath cikɛ kään nɛy ti kɔn la Nuääri. Gɔaa bä, kä kɔn nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ti kɔ̱kiɛn, dee kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee kɔn nyɔk kɛ thom nɛɛni, thom nɛɛ kɔn in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee share kä ta̱a̱ na nɔŋ ci jiɛk kɛ tëk Nuäärä, gua̱a̱th in diaal. Ɛn ɛ gɔaa. Mi ci kɔn news ti, mi ci kɔn liŋ, man ju fast. Kä nɛy ti kɔn la ji̱ ciëni, ji̱ ciëni nan ti kɔn thiee capakɛ. Dɔ̱ŋ dee ran ɛ wä liŋ, liŋ nɔdiɛn kä nɛy ti kɔn la nɛy ti nyin di̱t, ti la ji̱ cieŋ, ti te ni gua̱th ni kɔ̱kiɛn, ti te gaatkiɛn kä kɛm ni ɣöö tëë mi ci tuɔɔk, kä ca naath cakɛ na, Nuääri puɔlkɛ, thil mi jiääk mi ci tuɔɔk kɛ, wä kɛ wä nhiam, rɛy cieŋädiɛn nan dɔ̱ŋ, tɛkɛ ni wän kä. Cikɛ nyuur, ca ko̱r ca kap cuɔ̱ŋ nɛy diaal. Liɛpkɛ ni ɣöö, mi wëë tekɛ mi wä kum jɛ latdä, kalas, ba cu lim ni, okay, kä mi wä kɛ ben kɛ ko̱r nɛy ti ce̱tkɛ trɔ̱ɔ̱ŋ, mi wëë kään ci kum cɛ di̱i̱l kɛ, ba cu lim ni ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ bi naath by step ba kuany kɛ jɛ kä ta̱a̱ nan bi nyieny kɛ naath. Wäkɛ ni gɔaa kɛn ka Nuɔ̱ɔ̱ri te wanɛ ca ko̱r ca luäŋ kɛ tëë duundɛ ɣöö ɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ kɛ nɛy ti kɔn da ji̱ mäcni bä ca rɔ mathin bä ka rɔ mathin la ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ nyieny kɛ naath duundɛ ɣöö kɛn ca rɔ mathin duɔ̱ɔ̱p mi la illegally kä ɣöö pin kɛ naath ɣöö ba duël ba kulɛ yieny. Duël kɔn ya cua mi ci wee lo̱w duɔ̱ɔ̱r ba i̱ ben duëë yɛ kumɛ i̱ ŋu lo̱w duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ca wä ni jiäk ɛlɔ̱ŋ, gɔaa bä, mi yɛ jɔɔc inɔ duël thilɛ kɛ ŋu kä kɔn. Kɔn ɛ ri kɔn la cɔal kɛ mɔ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn raan ni ciaŋ. Thil duel ŋo̱o̱c ɛ gua̱n ni tëë ran lɔ̱ŋ kɛ ɣöö mi ci tëë bi ti diaal tɔ in kumɛ ni tin go̱r kɛ ɣöö bi tëë bi kulɛ bi̱el kɛ bi kɛ nyɔk kɛ läni. Täämɛ mi tëë finance ba duel ba kulɛ nyɔk läni kɛ jɛn tëë mɔ. Ɛn ɛ gɔaa bia news ti bia kɛ provide kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ cië nan ti thiee networks bia la̱r kɛ ɣöö puɔl naath kɛ ci diɛɛr kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ wekɛ kɛ. Dee rac ɛn gua̱a̱th mɔ. Dee cuɔ̱ŋ thi̱nɛ bia news ti kɔn bia kɛ dhi̱t kɔn. Dɔ̱ŋ ci ciötdɛ ca dee lat bɛ ko̱ kam ni yɛ news inan in dɔ̱ŋ ci tuɔɔk walɛ. Nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ dee ŋa̱c bä Facebook dä kɛnɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ dee ŋänä. Mi ji̱n my friend kiɛ dɔ̱ŋ ci ji̱n my friend bia wä jɛ bä thilɛ riɛ ciötdɛ la yuɔthɛ ji̱n nyabo. Ɛn ɛ gɔaa bia news ti bia wä kam kɔn. Kɛn duel ci kään ti ŋuɔ̱t wakɛ wä bä kä duel kɔn in ca cuath kɛ kɛn duel Nuɔ̱ɔ̱ri ti. Kɛn ti kɛ kɛn cia nɛn kɛn ni tuɔl ti. Kɛn ti tuɔl ti. Kɛ duel Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛn ni tuɔl kuma bänä. Kuma ca bänä. Kɛ kɛn duel ti cia nɛn tuɔl kɛn duel ti. Dian. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri bä. Banɛ ku gui̱ni ɛ ta̱a̱n bi tɛɛ naath kɛn duel Nuɔ̱ɔ̱ri ti, kɛn duel Nuɔ̱ɔ̱ri ti. Kɛn duel ti. Kɛn cia nɛn ɛ kɛn tuɔlɛ. Kɛn ti. Kɛn ti. Kɛn duel kɔn ti. Duel Nuɔ̱ɔ̱ri ti. Thilɛ three wee ŋa guɔ̱th mi dɔ̱ŋ dee duel punyni dee kulɛ wä. Dee kulɛ thur kɛ duel Nuɔrä ti tekä area ti di̱t ɛlɔ̱ŋ bɛ kä ɣöö mi ci kɔn jɛ kɔn ɛ ti dee kɔn share bɛ dee kɔn la̱r ciɛ manan tin te gua̱th ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö cɛ jiɛ ɛlɔ̱ŋ kä cɛ rɔɔdɛ lot kä ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ. Wek kɛ jɛ kɛ tuɔɔk kɛ kɛn duel ri more than wä kɛn kɛ duel ti cop kɛ dee 50 cop kɛ 51 muc. Ci nyɛŋ tɔt lar ɛ 51, duel ti 51 ti ca cuak kɛ duel Nuɔɔri kɛn diaal. Kɛn duel ti kɛn cia nɛn jɛn mac ŋot ni bol pay thuɔ̱k ni ni ko̱r kä ŋot tɛn ni ko̱r mɛnɛ. Yɛn ci kɔn nɛn. So ɛn ram nyakɛ dämanan jɛn ca kɛ nyɔn kɛ ca rɔ dhi̱i̱t duel bä ko kɛm di̱tɛ te tha̱a̱ŋ duel tɔ̱ ni kui̱ dɔ̱diɛn bä. Okay. 150. Jɛn cɛ jiɛ jɛn kɛ kɛn mac cianɛ nɛ ŋot tuɔl in. Cɛ bɛy duni wä kɔn wä kɔn kuoth alia kɛ wä thil ram mi ci li̱w wä kɔn. Ro̱ŋ wä kɔn bä go dee kɔn kuoth la liaw bä kɛ wä mi ca mi jiɛ nɔ ca tuɔk kɔn. Bɛc ɛ bä ko ci kɔn thil ram mi ci li̱w cɛ yo̱o̱k gɔaa kɛ puny ni bä tekɛ nɛy ti ci li̱w. Jɛn ɛmɛ cia nɛn jɛn duel nɔ. Kɛn ŋɛn diaal ɛ ti kɛ tin di̱t ni kum ɛ thi̱n bä ŋɔth diaal ɛ ti. Di̱t ni kum ɛ thi̱n ciɛ ŋa̱t ɛ ci kɛn puny ni kɛ ka̱n nuɔ̱ɔ̱r ka̱n kɛ joc. Ɛn a wakä wä kɛ kui̱ mi bɛ banɛ kul nɛn kɔn diaal. Kɛn duel ɛ ti kɛn ti kɛ duel nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal ti ci waŋ. Nyɛ kɛtin. Ya. Kɛn cia nɛn. Kɛn duel diaal a ti. Kɛn duel kɔn la duel nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kɛn tin ci waŋ ri thankiɛn cuath kɛn ŋo̱o̱r ŋo̱o̱r waŋ. Thankiɛn pay kɛ cuath tɛ ŋot ɛ tuɔl kɛn ri ŋot mac ŋot ɛ kɛ mi dɔpɛ. Kum dee thin mä. Juɔc na bä kä ta̱a̱ nan juɔc na. La der na der kɛ nä duni la kuoth la wä kɔl thil mi ci tuɔɔk. Ram mi ci jɔɔc ni wä ca bär ɛ kumɛ raan ni ɛn kɛn ɛ ri kɔn la Sudan ni ca ram kɛl ca bär kɛ duni wä ca kään kɛn ɛ li̱w. Ŋot ɛ wä na kɔn nhiam. Kä gaat nuɔ̱ɔ̱r bä. Tëë diɛn wek mi wek kɛ gɔɔy kɛ ca rɔ käp kɛɛl jɛ rɔ ta̱a̱ nan ca lat kä ŋa̱t kä. Ɛn canɛ wee wä ja bänä kumɛ. Ja bänä rɔ länyä. Jɛn ɛ yɛn kɔn a ŋɔɔc ɛnɔ. Ja tuɔɔnɔ. Ɛ kɛn dhɔl rɔ. Jɛn cia nɛnɛ, jɛn cia nɛnɛ. Ɛ kɛn dhɔl rɔ. Nyiŋ tieni joc kumɛ kɛ bä. Cɛ na joc dhaadu. Cäŋ ni wuɔr. Raa la wä ni in kɛ zuka mi tɔt na kɔr na mi tɔt na biala wä cɛ iraar kɛ jɛ. Ni wuɔr cia nɛn. Ca ni ɛn mɛ jɛ cuc. Ci rɛl la kɔr waŋ kɔn gar mi jäl nɛ kɛɛl na kidɛ. Duel kan cop. Wen ɛl guɔ̱ɔ̱r yɔ dɔ̱ŋ mi nɛ nyɔŋ ŋoc. Cɛ bɛ ilɔŋ, cɛ bɛ ilɔŋ. Kɛ duel ci kään ti duel nuɔ̱ɔ̱ri ci kään. Nyɔŋ mi tɔn lɛlɛ tenen. Misma. Jɛn cia nɛnɛ cɛ bɛ ilɔŋ ta̱a̱ tɛɛkä. Cɛ bɛ. Riwdiɛn ŋuan kɛn nyiŋ ti̱en dir kärɔan mi̱th wä run kɛ wä te na ko̱r. Kä juɔc na ɛn dee puɔ̱nynɛ. Cɛ bɛ ji̱ bɛc ma̱a̱ can wä. Cɛ bɛ ji̱ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ mi nhɔk Kuoth ɛ bɛ ji̱ cuɔ̱ŋ nɔ.